Siapa yang rusakkan pistolnya itu? Bisa tak? Bisa. Ngapain dibanting tadi pistolnya? Nggak bisa, wes. Ya apa itu? Ayo, dibenerin. Bisa nggak? Nggak bisa. Terus? Nggak bisa dipakai wes itu pistolnya. Ayo, bisa. Ngapain dibuang tadi? Loh, itu tinggal satu itu baterainya, dimasukkan lagi. Kalau nggak dimasukkan semua tuh nggak nyala itu. Yuk, bisa nggak? Mana? Tak bisa. Makanya nggak usah dibuang-buang gitu. Udah ya. Dadah teman-teman. Silakan komen, like, and subscribe ya. Dadah.